Good morning. Dzień dobry. We did have rain for a few days, so I was not able to work on my path. But today I will make maybe one extra line, or I will add on the sides. Przez parę dni mieliśmy deszcz, więc nie mogłam tutaj pracować w ogródku, ale dzisiaj albo poszerzę, albo dodam z boku trochę tych kafli. Looks like I have to buy extra those halves to finish good. Wygląda, że będę musiała dokupić tych połówek, żeby to dobrze wyglądało. But I am not going to make you watch when I work. I will show you when it's done. The path for today is done. Ja nie będę wam pokazywać i zmuszać was, żebyście oglądali, ale gdy zrobię tą następną część, to wam pokażę. Start getting sunny. And I am hot already, so I have to work near every day to finish this corner, because this is going to be a Positano corner in Australia for cakes and coffee. Chcę tutaj zrobić jak najprędzej. Słońce wyszło, robi się gorąco, to ja muszę to skończyć. I ten kawałeczek będzie się nazywał Positano. To będzie miejsce na stolik i na krzesła. Będziemy tu siedzieć, jak będzie ładna pogoda, pić kawę i jeść włoskie ciasteczka, których nie ma w Australii. I did this part over here. Then later on, when I rest, I'm exhausted. It's so humid. I will do this side. Zrobiłam z tej strony. A później zrobię z tej strony. Ale nie wiem, czy dzisiaj, bo jest bardzo wilgotno, gorąco. And at the end, when I clear up the soil, I will see how many big pives I have left, and I will do the front. But I have to buy extra 100% of those extra pives. A później jak posprzątam, zobaczę, ile zostanie mi tych kafli. I tutaj wykończę z przodu. No i oczywiście muszę dokupić tych połówek, bo będzie ich za mało.
Endnea time to relax, a teraz lody. No more of work for today, because it start raining little bit and I don't want my soil, the one I have covered, to turn into the mud. Na dzisiaj już więcej nie będę pracować, bo nie chcę, żeby deszcz, bo zaczynało trochę kropić, żeby z tego, co tutaj przykryłam, z tej ziemi, zrobiło się błoto.